Selamat pagi semuanya. Selamat datang di Microsoft Cloud Innovation Summit 2020 di mana kami akan berbagi pengalaman dan informasi teknologi terkini bersama para CEO dan CIO terbaik para pemimpin di industri-industri terkemuka di Indonesia. Acara ini adalah bagian dari misi kami untuk memberdayakan setiap orang dan organisasi di Indonesia untuk mencapai lebih Khususnya, kami ingin membantu industri di Indonesia mencari solusi-solusi bisnes pada era COVID-19 ini. CEO kami, Satya Nadella, mengamati bahawa dua tahun transformasi digital telah terjadi hanya dalam dua bulan. Jadi sekarang adalah saat yang tepat untuk meninjau kembali proses-proses bisnes yang telah kita gunakan. Secara global, Microsoft mengamati adanya tahapan respons, pemulihan dan pengkonsepan ulang atau response, recovery dan re-Imagine. Hal ini melibatkan kita semua, di mana kita memiliki kesempatan dan tanggungjawab bersama untuk menentukan masa depan dunia. Kita tahu bahawa dunia tidak akan kembali ke business as usual, sehingga perlu mengembangkan pemahaman tentang apa yang bisa dibangun, apa yang bisa ditata ulang, dan apa yang bisa ditinggalkan. Sekarang adalah saatnya kita menavigasi tahapan response, recovery dan reimagine ini dengan teknologi digital, karena transformasi digital sekarang wajib dilakukan. Fokus Microsoft Indonesia tahun ini adalah memberdayakan Indonesia untuk mencapai lebih dan memberikan dampak melalui empat pilar utama. Pilar pertama adalah inovasi teknologi. Sekarang adalah saat yang tepat untuk melihat kembali apa yang bisa dibuat lebih efisien dengan teknologi yang tepat untuk membantu kita. Inovasi teknologi membuat penggunaan solusi cloud sekarang lebih mudah dan lebih hemat biaya dari sebelumnya. Pilar kedua adalah keterampilan dan ketenaga kerjaan. Microsoft di awal tahun ini telah mengumumkan inisiatif global yang bertujuan untuk meningkatkan talenta digital atau digital skilling menargetkan 25 juta orang di seluruh dunia pada akhir tahun 2020. Ini adalah jawapan atas krisis ekonomi global yang disebabkan oleh pandemi COVID-19. Memperluas akses ke talenta digital dengan digital skilling merupakan langkah penting untuk mempercepat pemulihan ekonomi terutama bagi mereka yang terkena pemutusan hubungan kerja atau PHK. Kami telah bekerjasama dengan pemerintah seperti Kementerian Komunikasi dan Informasi. Selain itu, kami juga meluncurkan Indonesia Belajar Microsoft Cloud, program yang bekerjasama dengan para MVP dan mitra kerja kami untuk mendukung peningkatan kemampuan digital di era sekarang. Pilar ketiga adalah modernisasi pendidikan. Selama 25 tahun terakhir, Microsoft telah melatih lebih dari 18 juta guru dan siswa Indonesia dengan keterampilan digital termasuk kecerdasan buatan, keamanan cyber dan ilmu data melalui kurikulum literasi digital kami. Kami akan terus membantu meningkatkan pendidikan teknologi bekerjasama dengan semua mitra kerja di Indonesia. Dan pilar keempat pada kecerdasan buatan atau Artificial Intelligence untuk Indonesia. Microsoft memiliki beragam teknologi AI yang dapat digunakan secara langsung melalui berbagai teknologi kami, salah satunya dengan Microsoft Azure dan kami akan terus membantu meningkatkan penggunaan teknologi ini di dunia bisnes. Baru-baru ini, kami bergabung di acara Hackathon Indonesia ComHack untuk mencari solusi-solusi baru bagi berbagai masalah yang timbul pada era COVID-19 ini. Dan bulan lalu, kami bekerjasama dengan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi BPPT dalam AI Summit 2020, ajang kecerdasan buatan terbesar di Indonesia. Microsoft akan terus membantu dan mendukung penggunaan teknologi yang efisien bagi semua pihak, mulai dari para pelajar, Start-up sampai usaha besar kecil dan menengah, Indonesia masih perlu banyak talenta-talenta digital untuk kecerdasan buatan atau AI. Selain informasi solusi dan pengalaman yang kami paparkan, Microsoft bersama IDC hari ini merilis laporan inovasi budaya kerja atau Culture of Innovation yang sangat penting bagi dunia bisnes dalam menghadapi disrupsi akibat pandemi adalah melakukan inovasi. Inovasi adalah keharusan dalam menjawab dengan cepat berbagai tantangan dan peluang pasar. Studi Culture of Innovation menemukan bahawa dalam kurun waktu enam bulan pertama pandemik, Organisasi di Indonesia telah merangkul budaya inovasi secara penuh sebesar 19%, sebuah indikasi bahawa mereka telah meningkatkan kemampuannya dalam berinovasi. Sebagai perbandingan, organisasi di Asia Pasifik mengalami pertumbuhan 11% dalam pencapaian budaya inovasi. Selain itu, 74% organisasi di Indonesia telah mempercepat digitalisasi untuk beradaptasi dengan situasi normal yang baru, mulai dari meluncurkan produk digital, memperkenalkan pembayaran online hingga merangkul e-commerce dan melakukan otomatisasi. Di Asia Pasifik, 87% pemimpin perusahaan melakukan hal yang sama. Inovasi bukan lagi pilihan, tapi kebutuhan. Kami telah melihat bagaimana krisis baru-baru ini mendorong transformasi di Indonesia. Bisnes dan usaha harus mengintegrasikan kemampuan untuk berinovasi ke dalam inti organisasi atau human systems mereka untuk memulihkan diri. Bagi yang ingin melihat laporan Culture of Innovation ini, telah kami sediakan di situs News Center Microsoft Indonesia. Pandemi COVID-19 telah menunjukkan bahawa tidak ada bisnes yang 100% tahan banting. Tapi bisnes yang diperkuat oleh teknologi digital akan menjadi lebih tangguh dan lebih mampu bertransformasi ketika dihadapi perubahan struktural masal. Agar organisasi bisnes bisa berhasil di dunia penuh tantangan sekarang ini, ada beberapa hal yang harus diperhatikan. Organisasi bisnes perlu memberdayakan karyawan dan membuat budaya baru untuk pekerjaan hybrid, iaitu pilihan untuk bekerja dari rumah atau dari kantor. Organisasi bisnes juga harus cerdas dalam berinteraksi dengan pelanggan sehingga mampu memprediksi dan menjawab kebutuhan mereka dengan tepat. Organisasi bisnes harus menyesuaikan produk barang dan jasanya dengan kebutuhan pelanggan dan model bisnes terbaru. Operasi bisnes juga harus efisien dan optimal, terutama dalam menjaga keamanan data-data pelanggan dan karyawan memperkenalkan digital feedback loop proses pengolahan data yang mengumpulkan data-data dari berbagai sumber dari berbagai interaksi dengan pelanggan dari produk dan layanan perusahaan dari karyawan dari proses bisnis di mana data-data ini diolah dan dianalisa untuk menghasilkan proses bisnis yang efisien yang memberdayakan karyawannya dan yang menciptakan produk dan layanan yang proaktif terhadap kebutuhan pelanggannya. Hal-hal di atas hanya bisa dilakukan dengan memiliki landasan teknologi yang kuat. Kami menyebutnya sebagai intensitas teknologi atau tech intensity dan ini adalah kunci ketahanan dan transformasi bisnes. Intensitas teknologi terdiri dari tiga hal. Pertama, bagaimana anda mengadopsi teknologi terbaru dan mengintegrasikannya ke dalam organisasi anda. Sekarang kita tidak perlu buat solusi baru dari nol, tapi bisa mengakses teknologi terbaru yang sudah menjadi komoditas dan mudah digunakan. Kedua, bagaimana anda membangun kemampuan digital yang unik bagi perusahaan anda sendiri. Teknologi digital adalah alat yang paling fleksibel bagi bisnes. Sekarang, organisasi di semua sektor ekonomi akan membutuhkan budaya kerja di mana semua orang bisa menjadi bagian dari proses inovasi dan mampu belajar, menguji dan bertindak berdasarkan pengalaman unik mereka. Dan akhirnya, kepercayaan atau trust pada teknologi dan penyelarasan model bisnes. Tidak ada organisasi atau perusahaan yang ingin bergantung pada penjual teknologi di satu sisi dan bersaing dengan si penjual teknologi itu di sisi lain. Intensitas teknologi atau tech intensity akan membantu bisnes dan organisasi supaya bisa mengatasi krisis saat ini dan juga menyiapkan mereka menghadapi krisis-krisis di masa depan. Microsoft adalah satu-satunya perusahaan komputasi awan yang berfokus hanya pada bisnes teknologi. Teknologi komputasi awan kami yang lengkap disiapkan untuk mendukung adopsi dan pengembangan kapabilitas perusahaan anda dalam mengadopsi teknologi. Mulai dari platform komputasi awan Microsoft Azure, platform untuk citizen developers dengan sistem low-code, no-code melalui Microsoft Power Platform, platform untuk para pengembang developer berkolaborasi, bekerjasama dengan terbuka dan aman melalui GitHub, dilanjutkan dengan platform software as a service untuk mendukung produktivitas sehari-hari anda dalam bekerja di Microsoft 365, platform pendukung back-end dan front-end perusahaan di Dynamics 365, dan platform media sosial untuk profesional LinkedIn. Microsoft ingin meningkatkan kemampuan bisnes pelanggan kami meraih sukses dan kesuksesan kami diukur dari kesuksesan para pelanggan dan rekanan kami. Dengan stack ini, kami menawarkan integrasi yang tak tertandingi, baik dengan sesama produk Microsoft, integrasi dengan open source dan dapat terintegrasi dengan teknologi vendor lainnya, memungkinkan Anda untuk berinovasi sesuai dengan bidang usaha Anda. Bagi kami, Azure is the world's computer platform komputasi awan yang dibuat untuk mempermudah hidup anda. Kami membangun platform ini dimulai dari fondasi infrastruktur dan keamanan data, aplikasi, data analytics dan keterbukaan. Sebagai perusahaan teknologi, kami bertujuan menghilangkan hambatan bagi siapa saja yang ingin berinovasi, melakukan efisiensi lewat bermigrasi ke cloud sesuai kebutuhan dan kedaulatan data serta disesuaikan dengan peraturan dan kebijakan perusahaan anda. Power Platform adalah sistem low-code dan no-code yang dapat menjembatani pengembang perangkat lunak profesional dan pengguna di mana hal ini akan memungkinkan organisasi atau entitas bisnes membuat solusi aplikasi sendiri dengan cepat. Sudah ada beberapa customer di Indonesia yang menggunakan platform ini mereka berhasil membuat aplikasi hanya dalam beberapa hari. Anda akan dapat mendengarkan ceritanya di sesi siang nanti. Dynamics 365 akan membantu organisasi di setiap industri menyatukan proses dan data pelanggan di dalam bisnes sehingga bisnes dapat menghadapi perubahan yang sangat cepat ini serta mendigitalkan setiap aspek operasi mereka. Dynamics 365 adalah satu-satunya platform bisnes cloud yang telah didukung AI yang memungkinkan pelanggan melihat bisnes mereka secara menyeluruh dengan menyatukan data dan pengetahuan sehingga organisasi dapat mengambil tindakan atau respons yang tepat. Pengalaman customer bisa dipersonalisasi dan transaksi bisa dilindungi dari penipuan dan menjadi aman. Dan dengan Dynamics 365 dan LinkedIn Sales Navigator, perusahaan bisa membuat penjualan jarak jauh menjadi lebih efektif sesuatu yang sangat penting untuk pelanggan business to business dan yang tidak kalah pentingnya kemampuan ini juga akan membantu organisasi membangun ketahanan digital Microsoft 365 untuk mendukung produktivitas Anda dalam bekerja dan dalam kehidupan Anda sehari-hari dengan basis komputasi awan bagi yang memiliki hak istimewa untuk bekerja dari rumah, Microsoft 365 ikut membantu meringankan beban untuk bekerja secara virtual. Bagi yang perlu berada di tempat kerja mereka, termasuk para pekerja lini depan yang sangat penting untuk menjaga masyarakat dan ekonomi kita berfungsi di tengah pandemik ini, Microsoft 365 ikut mempermudah untuk menghubungkan, berkolaborasi dan menyelesaikan pekerjaan mereka. Dengan bertransisinya kegiatan kita dari fizikal menjadi online, akses jarak jauh yang aman serta keamanan digital menjadi prioritas bagi ketahanan organisasi Anda. Bagaimana organisasi Anda dapat terus bekerja di mana saja tapi di saat yang bersamaan data dan keamanan perusahaan Anda terjamin. Untuk memenuhi kebutuhan tersebut tanpa membebani tim keamanan dan karyawan perusahaan Anda anda perlu meningkatkan kemampuan keamanan cyber anda. Dengan investasi keamanan cyber sebesar 1 miliar dolar per tahun, 1 billion US dollars, Microsoft siap membantu anda untuk menghadirkan keamanan digital mulai dari identitas, keamanan dan manajemen data sesuai dengan standar kepatuhan internasional seperti ISO, PCI, DSS, HIPAA dan lain-lain. Keamanan cyber ini dapat membantu anda kerana keamanan dan privasi data sudah dibuat sebagai fondasi di setiap produk kami. Dapat terintegrasi dengan ekosistem Microsoft dan ekosistem partner security kami. Didukung dengan kecerdasan buatan dan otomatisasi untuk membantu mengawasi organisasi anda secara terus-menerus dan keseluruhan, baik itu di platform Microsoft, maupun di platform lainnya seperti Mac, Linux, iOS, Android serta aplikasi dan cloud lain. Hal ini didukung dengan asosiasi Microsoft Intelligent Security Association atau MISA secara global yang didukung oleh lebih dari 200 perusahaan teknologi seluruh dunia yang terus menerus memerangi kejahatan cyber di seluruh dunia dan memperkuat keamanan dan pertahanan cyber perusahaan anda. Laporan tahunan kami, Digital Defense Report, menemukan pelaku kejahatan cyber semakin canggih dalam setahun terakhir ini, menggunakan teknik yang membuat mereka lebih sulit dikenali dan bahkan mengancam target yang paling cerdas sekalipun. Misalnya, Peretas yang diperkerjakan oleh pemerintahan negara atau nation state actors terlibat dalam teknik pengintaian baru yang meningkatkan peluang mereka membahayakan target bernilai tinggi. Kelompok kriminal pun telah memindahkan infrastruktur mereka ke cloud untuk bersembunyi di antara layanan yang sah dan para pelaku kejahatan telah mengembangkan cara baru untuk menjelajahi internet untuk sistem yang rentan terhadap perangkat pemeras atau ransomware. Kami menganjurkan penggunaan Zero Trust Policy yang harus memverifikasi setiap permintaan seolah-olah itu berasal dari jaringan terbuka. Zero Trust mengajari kita untuk Never Trust, Always Verify. Dan setiap permintaan akses ke aset digital apapun sepenuhnya perlu diautentikasi diotorisasi dan dienkripsi sebelum diberikan akses. Kecerdasan buatan dan analitik juga digunakan untuk mendeteksi dan menanggapi anomali keamanan secara real-time. Keberlanjutan atau sustainability adalah peluang dan tantangan yang diharapi dunia saat ini. Tujuan dan tindakan kita harus selalu selaras untuk membantu memecahkan tantangan dunia dan tidak menciptakan masalah baru. Inilah yang mendasari fokus Microsoft untuk selalu mengutamakan kontribusi kami terhadap planet ini. Fokus kami sekarang di emisi karbon. Microsoft sebenarnya sudah menjadi perusahaan netral karbon secara global sejak tahun 2012 dan berkomitmen untuk menjadi negatif karbon pada tahun 2030. Kami juga berkomitmen untuk mengurangi konsumsi air serta mengisi kembali apa yang digunakan di wilayah tempat kami beroperasi. Microsoft telah membuat dan menggunakan berbagai tools untuk membantu mengatasi tantangan air dunia, termasuk mengukur kelangkaan, polusi dan kesehatan air laut. Di Microsoft, setiap perangkat yang dibuat harus mengutamakan keberlanjutan. Di fasilitas kami, limbah didaur ulang untuk membantu mengurangi konsumsi sumber material dan semua limbah diolah dengan metode yang bertanggungjawab terhadap lingkungan. Microsoft juga membangun berbagai layanan untuk membantu siapa saja di mana saja untuk memahami ekosistem di sekitar mereka saat ini serta dampak dari iklim atau perilaku manusia. Kami mengambil tanggungjawab atas jejak lingkungan kami dengan tujuan mempromosikan pembangunan berkelanjutan dan praktik bisnes rendah karbon secara global melalui praktik bisnes berkelanjutan dan teknologi berkemampuan cloud. Sekali lagi, terima kasih atas waktunya untuk hadir di acara virtual kita hari ini. Kami mengundang anda semua untuk mengikuti diskusi di berbagai segmen industri yang telah kami siapkan di Microsoft Cloud Innovation Summit 2020. The best CEOs dan CIOs dari leading industries di Indonesia siap berbagi pengalaman mereka tentang transformasi digital yang mereka lakukan dengan bantuan Microsoft Technology seperti Microsoft 365 dan Microsoft Teams, Azure, Power Platform, Dynamics 365, kecerdasan buatan AI dari Microsoft dan Microsoft Security. Mari bersama-sama mendengar pengalaman digital transformasi dari teman-teman kami di Bukalapak, Angkasa Pura 1, Pertamina, Astra Internasional, Excel Akziata, Bank Mandiri, Bursa Efek Indonesia, Kalbe Pharma, Kino, Soho Global Health, JNE, Bluebird Group, para pemimpin asosiasi-asosiasi industri, bersama para partner Microsoft. Kami harap informasi yang kami sediakan bisa berguna bagi anda untuk mencapai tujuan bisnes di masa yang penuh tantangan ini. Sebagai penutup, saya ingin membagikan cerita singkat dari Jejak In, sebuah startup yang berfokus untuk membantu mempercepat aksi iklim melalui solusi berbasis AI dan IoT. Mereka berupaya untuk mengatasi berbagai masalah lingkungan dengan secara aktif membantu bisnes dan konsumen Indonesia untuk lebih memahami jejak karbon mereka dan menyediakan teknologi untuk mengimbanginya. Kami sangat bangga bisa membantu mereka dan berharap kita semua bisa turut membantu keberlanjutan atau sustainability sebagai peluang dan tantangan yang dihadapi dunia saat ini. Kita semua memiliki tanggungjawab yang sangat besar untuk memastikan bahawa teknologi yang kita gunakan bisa bermanfaat bagi semua orang di dunia, terutama untuk planet ini sendiri. Inilah yang mendasari misi kami untuk memberdayakan setiap orang dan setiap organisasi di planet ini untuk mencapai lebih. Mari kita bekerja bersama-sama. We are all in this together. Mari kita berdayakan Indonesia.